Thik ase hwnkhe. Haibano borok kosto khe bohut tuko. Mo tam para klai? Kakrasori. O Kakrasori. Mo tabuk je sobji phalmani manwi. Bo iko o klai under o. Bo ponchayat klai. Mongia. Mongia na? Hwnkhe norok tabuk tam tam phalai tong? Muikhun tongo, thalik tongo, muikhun sok tongo, loti tongo, sikambuk tongo, moso tongo. To chwng Kakrasora o phaijak, iko manwi rok kailaijak. Tabuk chwng khwlainai, Kakrasora ni hwnkhe nai tongdi. Tangwi song tongo, Kakrasora phaijak. Tara nwng kung kok thangba. Lasi o haida. Lasi o haida. Kulo, norok oro khorok bwswk tong? Tei kebo maya tongkha. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Sungde, kaisa. Side o nahari, side o duijona phone twlang di chini. Norok pori kulo. Bo jaga rok phone sakulo norok. Ha? Kulo ni mung tamo? Ni bam ni mung tamo? Ni ma da tong? Ni babu tong na? Hwnkhe norok mo jamin sabo phalwi sa norokno? Sabo phalwi sa? Kebo saya. Norok sakam chana bagwi phalna kulo. Pori, pori una. Norok bo jaga bo school o pori? Hajari school o. Hwnkhe norok tuition o poriya da? Tuition o phwrwngnai rok kwrwi. Hwnkhe nini ma song norno jamai da phalwi di da hinwi rohor nini baba song. Ta phalwi rok hinwi hinya da? Pori di rok hinwi hinya da? Pori di hinwi hinya. Hwnkhe norok tang poriya sa kulo? Oh, nogo thana khe kulo na. No tam bagwi jamai phali hinwi hojak. Kok kasa. Hwnkhe kulo, hwnkhe norok jamai rok phalkha khe tam phalya kulo? Khata rok kolom paina na kulo. Hwnkhe tabuk norok tamoni di kulo? Khata kolom rok paina rw na. Tuition rok pori rina rok hwnya de bini baba. Nini mung tam sikamo kulo? Nini mung khai kulo? Jesmi. Nini khai? Nini khai? Sekchak. Nini khai? Nuksa. Hwnkhe norok tabuk. Je sade. Jami, jami phal thangkhe nogo thangpainai. Mo jami khe sabo khak rw hasa? Ha? Norok khagwi nao na. Hwnkhe nini ma song khangma rok no nuk jami. Nini baba song rok jami khangma rok no nuk nini ma song. Nugo na. Hwnkhe nono tangya khak rok hinwi hinwi. Hinya. Dakon hwnkha khe chwng je chuktwi, chwng bongno 10-20 taka haino borok no chwng je chukmani je ri kwlang thanai chakung rok chathun, borok biscuit rok paithun, chwng kolom rok twi phaikhe tini tep chakuk khama twi hinwi saimaya ba kunu kok rok aswk saimaya. Je chwng cholimani, chwng je cholimani chwng borokno ri kwlang sinai. Hwnkhe Palkha paisa lai. 20 taka rikha do. Palkha, palkha. Yango bo, yango. Ek jaga ni kala. Yang rina. Poriya da? Poriya. Tang poriya sa? Masa pori kulo. Phaikhe de, phaikhe de, kulo, phaikhe de, phaikhe de. Lekha poriwo. Lekha pota porisa. Ha? Hajira wo. Bo class o? Bo class o? One o. Hwnkhe nwng oro ta khaina phai? Nwng oro ta khaina phai? Do sakari ta khaina phai? Do sakari kulo ta khaina phai nwng oro? Ha? Hwnkhe borok porima rok bo saimanya. Bo jaga bo pori tong, borok to bahut kosto khe tongjak jago. Bini masang rok bo watwi pantwi rok aswk saimanya ba. Chwng bono je haino aswk twi 10-20 taka haino kwlang thanai. Borok biscuit rok phano paisa pho. Hindi do kulo, hindi no nadi kulo. Ma ang nono bwswk rang rikha tabuk. Rang ni kok sakadi. 20 rupees. 20 taka no hino 20 rupees. Ai, yasi bai, yang tei se joto bai no. Yang bo, yang bo, tak yang. Sibai, joto no kulo song norok pori bai do, kaham khe. Kulo nang khe popori, nang popori. Pori o. Sibai. Tata, norok biscuit rok paisa lai de do. Tata.